Dé gro poi. Dé gro poi pou akonpagn le ti kari a koté, in. Non, i fo pa mèt tro parske i di pa ti kari. Parske zot i koné le ti kari, sé koi ? Toto, ésplik ali in ti kou le ti kari, sé koi ? Toto, sa ésplik ali le ti kari, sé koi ? In ti kari. Le ti kari, sé le morso le pli tann. Pli tann ? Sé in animal, koi, in ti pé. I apèl kabri. Apré, moin, lotèr, i donn son gro batoi toultan. Alor, bann boug, kosa i fé, i ramas le ti morso dsou. Le ti morso, le ti morso. In ? I détann. Toto di ali. É an se moman, i pas si Kanal Austral. Bin. An se moman, i pas le ti... Bin, lété la semèn dernièr. In, mé an... Sa, té pa la, in ? Le ti kari, sé le testikil de kabri. Voilà. Voilà, in ti kari, bin, Malbar i apèl sa ti kari. In, sé sa, in ? Ouais, i èm sa. I èm sa, in ? Mé nou, dopi la, moin té i manz pa sa, moin. Mi di, mé délika, moin, in. Mé dopi moin la gouté la, mintnan, mi èm le ti kari. Oté, Toto, dopi la fé sa la, le ti kari, lé top. In, sé sa, in ? Nou la manz sa déza shé Krishna, non ? Ouais, nou la manz sa shé Krishna in foi, ouais, ouais. Ti kari. Voilà, in, é a gouté san modérasion. Ouais, ouais, ouais. Sof si, non, mé le kabri, sé mor kan i koup son afèr, non ? Bin oui. Ah ouais, ouais, ouais. Fo dir, na tié in kabri. Non, non, parske bann véra lontan la, in, té koup kan té vivan, in. In ? Oui. Ouais, omoin konmsa, li té grosi plis. In ? Li té ankor pti, té gingn pa fé kui. In ? Mé la, le kabri, kan la fini kui ali, la, i pran sé testikil. É la, apré, i fé in ti kari avèk, i mélanz in sos tomat, pa tro sos tomat, in, pa bonpé de tomat, mé in ti pé de safran dedan, parske i fo li lé in pé zone, in. Ouais, sé konm in kabri. Konm in kabri masalé, koi. In, in pé masalé dedan, in. Mé a létoufé, sé sa, in, a létoufé, in, le ti kari. Donk la, pou linstan, sé pa in ti kari, non, pou linstan, sé pa kari. Sé le ti kari. Sé le grin. Sé le grin. Non, mé la pou rien, lé pti, in. Ah bon ? Tout 5 minit. La poin de pti, la di. Voilà. Lé pti, pou le kou, parske tout i fo fèr. Li lé prétansié. In pé vantar. In pé vantar. Sé Malbar, sa fé, in. Toto. Ouais, in.